Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Video zu Division 2. Ich zeige euch heut einen versteckten Loot Cave, der befindet sich im Naturkundemuseum in DC. Ich brauch allerdings auch eure Hilfe und ich hoff, es haut's mir das in die Kommentare, weil ich bin tatsächlich net draufgekommen. Jo, ich bin die Feldwalzen und dät sagen, jetzt packe mer's. Losgeht dort das ganze Ding in dem Naturkundemuseum, dem besagten American History Museum, da springen mer hin und laufen mer los. Angekommen am Naturkundemuseum ist das einmal der verseuchte Eingang. Da, wo man linkswertig da aufihupft und dann über dem Eingang, übers Dach einspringt. Kontaminierter Bereich. Sie verlassen einen kontaminierten Bereich. So, am Eingang angekommen, kriegt man gleich den ersten Funkspruch, geht dem einen oder anderen gleich noch ab, da findet man noch ein paar drin von den Funksprüche, ja. Dann Schloss aufschießen und dann wetzen mer weiter. Und zwar müssen wir jetzt da drin suchen, seine Touch-Panels, die wo wir aktivieren müssen. Gleich am Eingang liegt der eine Schlüssel da, mitnehmen, damit wir überhaupt reinkommen. Rechtswertig nach hinten suchen wir uns dann die Tür, da wo's dann zum Museum weitergeht. Ja, da sieht man's dann noch, die ganzen Viecher umeinander stehen. Ich nehm natürlich alles mit, was ich so find. Dann ins erste Stockwerk und da findet man dann auch gleich schon den ersten Touch-Panel. Von dene Dinger gibt's fünf, die wo wir aktivieren müssen. Und dazu gleich meine erste Frage. Kann es sein, dass man diese Touch-Panels in der richtigen Reihenfolge aktivieren muss? Also, das Licht geht an, das Mammut da hinten wird angeleuchtet, dann wieder runter ins Erdgeschoss und da findet man dann noch ein paar andere, also fünf an der Zahl. Zivilisten. Tragbares elektronisches Gerät erkannt. Ja, da ist dann der letzte Panel. Drückst auf den, ist hinter euch dann ein Schlüssel gedroppt, da, das gelbe Ding. Das sperrt den Lootraum auf. Mitunter auch. So, der Lootraum ist dann so linkswertig nach hinten. Ist eine Tür dort. Ja. Und dann schauen wir da rein, da ist dann, was steht denn da? Staff only, glaub ich, ja. Und gradaus rein ist dann der Loot Cave. Was ich jetzt aber net außergefunden hab, es geht noch eine Türe auf, ja. Die zeig ich euch gleich. Der Loot, der ist unterschiedlich, also bei mir war nix gescheit drin, aber es kann ja sein, dass auch andere Sachen auch droppen. Das wär auch net schlecht in die Kommentare zum Erfahren. So schwer ist das ganze Ding net. Wie gesagt, ich hab so die Ahnung, dass man das in der richtigen Reihenfolge drücken müsste, weil es geht noch ein Raum auf, ja, und da steht da so ein Trutschal drin, das möcht irgendeine, ja, BBVS-Probe, ja, die ist bei mir net gedroppt. Ich befürchte schwer, dass man die ganze Gaudi in der richtigen Reihenfolge drücken muss. Ich bin aber net draufgekommen. Was ich gefunden hab, ist eine Schwebebox. Ja, Die schwebt do im Raum. Widder mol e schöner Bug drin. Ja, also, des war's dann awwer emol. I wünsch eich en schönen Tag und i hoff, man seht sich beim nächsten Video widder. Servus.